بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Кетген дерсде Фатиха сурада الحمد لله رب العالمين. رب العالمين деген сёзде тохтагъан эдик. Раббу, Рабб деп неге айтылгъанды араб тилде? Аны юсюнден кетген дерсде сёлешген эдик. Энди العالمين. Сёз ючюн, орусча переводуна къарасакъ, хвала Аллаху, Господу миров деп алай кёчюрелле. Сёз ючюн, араб тилден къарачай тилге, орус тилге алай кёчюрелле. Аламин деген сёз аламла деген, миры, орусча айтсакъ, къарачайча айтсакъ, аламла. Бу сёзню юсюнде муфассирле кёп тюрлю магъаналаны бергенле мынга. Айтыргъа, кёп тюрлю магъаналаны, и бир-бирине къаршы баргъан магъаналары да барды аны ичинде. Аладан асламысы айтханы Къатада, радияллаху анху. Къатада, айтханыбызча, алгъын дерсде да айтхан эдик, ол Ибн Аббасны ученигиди. Амма Ибн Аббас бла Къатаданы мнениялары былайда бирча тюлдю, экиси эки тюрлю айталла. Къатада айтады, Аллах андан разы болсун, не да болсун, дейди, дунияда Аллах джаратхан затла, ала барысы да аламин дегеннге киреди, дейди. Мирлеге, тюрлю-тюрлю мирлеге киреди деп алай айтады. Ибн Аббас айтады, радияллаху анху, Аллах разы анга болсун, العالمين дегенни магъанасы, дейди, ол адамла бла джинлеге айтылынады, дейди, джангыз акъыллы болгъан затлагъа. Адамла бла джинлеге, мёлеклеге файгъамбар келмейди. Аланы кеслерини араларында Аллах Тааланы айтхан къуллугъундан чыкъмайдыла, къуллукълары тохтамайды. Амма, дейди, аламин дегени ол джинле бла адамлалла деп алай айтады. Ибн Аббасны мнениясы алайды. Аль-Фарра, радияллаху анху, да айтады, Аллах андан разы болсун, العالمين деген зат, ол тёрт тюрлю затха айтылынады, дейди. Мёлекге, адамгъа, джиннге, шайтаннга, дейди. Булагъа Аллах Таала аламин деп булагъа айтады деп алай айтады. Сора муну юсюнде энди тафсирде муну бла кёп заманыгъызны алыргъа да излемейме. Алай болгъанлыкъгъа, аламин, мирле, ненча мир барды? Аны юсюнден бирер тафсирледе бирер тюрлю айтхан этелле. Айтады аланы биринден Уахаб ибн Мунаббих, Уахаб ибн Мунаббих да, Аллах андан разы болсун, бу да тафсирчиледен бири, кеси да табиинледен, радияллаху анху. إن لله عز وجل 18000 عالم. Аллах Тааланы аллында, дейди, 18000 тюрлю алам бар, дейди. 18000 тюрлю, неме, мир. Алай айтсакъ, къайдам, животный мир, адамланы мирлери, мёлеклени мири, джинни мири, аны кибик биз билмеген, билген да 18000 тюрлю бар, дейди. Уахаб ибн Мунаббих бу къайдан алып айтханын Аллахды билген, тафсирде аны айтады. Андан сора айтады: الدنيا عالم منها. Дуния да, дейди, биз джашагъан дуния, ол 18000 мирни бирчигиди, дейди. Бу даже кенг алады. Нек десенг, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны, мен сизге айтайым, была сахабала тафсир этген сагъатда кёбюсю кеси акъылындан этмегенле. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны айтхан сёзюнден бир затны эшитип, ол сёзню магъанасын тутаргъа деп, ол сёзге толковать этгенле, айтыргъа. Юлгюге, Файгъамбар алейхиссалату уассалам бир кере ётюп бара тургъанлай, сахабалары олтуруп тургъанларын кёрген, сора айтхан: «Не зат сагъыш этесиз?» — десе, «Не ишлейсиз?» — десе, «Сагъыш этебиз, — дейди, — Аллах Тааланы джаратхан затларында», — дейди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «Кюн батхан джерде, — дейди, — аллай бир миллет барды, ёмюрде Аллахха гюнах этмейле, Аллахха къуллукъ этип туралла», — деп алай айтады. Ол сагъатда айталла: «Аллах Тааланы келечиси, ала мёлеклемилле?» — дейди. Сора айтады: «Ала мёлекле джаратылгъандан да хапарлары джокъду», — дейди. Айтыргъа, мёлеклени болуп-болмагъанын да билмейле, дейди, ала. Ол Файгъамбар алейхиссалату уассалам кимни юсюнден айта эсе ала. Сора айталла, эй Аллаху Тааланы келечиси, алагъа шайтан ишлерин бузмаймыды, дейди. Айтыргъа, мешать этмеймиди, дейди. Айтады Файгъамбар алейхиссалату уассалам, ала шайтанны болуп-болмагъандан да хапарлары джокъду, дейди. Ол сагъатда айталла, ала адам баласымы Аллаху Тааланы келечиси десе, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, ала адамны джаратылып-джаратылмагъандан да хапарлары джокъду, дейди. Ол себепден бу кесча бир мирни юсюнден Файгъамбар алейхиссалату уассалам хапар айтады. Не зат мир болгъанын Аллахды билген. Сора анга кёре былай эшитген затларындан, кёрген затларындан Уахаб ибн Мунаббих айтады. Былай эки къарнаш болгъанла. Уахаб ибн Мунаббих бла Хаммам ибн Мунаббих. Уахаб ибн Мунаббих тафсирге кетгенде, Хаммам ибн Мунаббих да хадисге кетген. Экиси да чуут джашла болгъан. Экиси да чуутла, миллетлери чуут болгъан экисини. Амма ислам динни алгъанла, ислам динни алып, сабийликден ислам динде ёсюп, сора исламда уллу алимле болуп, экисини да ислам динде трудлары барды, ызлары барды, айтыргъа. Аны ызындан келед, وقال أبو سعيد الخدري, Абу Саид аль-Худри кимди ол? Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сахабасы, радияллаху анху. إن لله 40,000 عالم. Аллах Тааланы, дейди, 40 000 мири бар, дейди. Аллах Таала 40 000 тюрлю мир бар, дейди, Аллахны аллында, дейди. الدنيا من شرقها إلى غربها عالم واحد. Дейди, дуния кюн чыкъгъандан кюн батханына дери ол 40 000 мирни ичинде бирди, дейди. وقال مقاتل, Мукъатил деп кимге айтады? Мукъатил ибн Сулейман, радияллаху анху. Мукъатил ибн Сулейман эм биринчи муфассирледен бириди. Биринчи бетде Файгъамбар алейхиссалату уассалам сахабаларыны кёбюсюне тюбегенди. И аны эм биринчи тафсир болуп да, тафсирге джыйылгъан Мукъатил ибн Сулейманныкъы болгъан. Сизге былай справка берип барама, сизде атлы айтылгъан сагъатда ким болгъанын хапарыгъыз болурча. Айтады, العالمون 80,000 عالم. Бу да айтады, 80 000 мир бар, дейди. 40,000 عالم في البر. 40 000-и, дейди, аланы сушада, дейди. و40,000 عالم في البحر. 40 000-и да, дейди, тенгизде, дейди. وروى الربيع عن أنس عن أبي العالية قال: الجن عالم والإنس عالم، وسوى ذلك للأرض أربعة زوايا، في كل زاوية 1500 عالم. Джин бир мир, дейди, адам бир мир, дейди. Къалгъан дунияны, къалгъан, былада зауия, ол сагъатда дунияны тёгерек болгъанын хазна киши да билмей. Сора дуния тюз деп ангылагъанла. Сора дунияны хар мюйюшюнде деп айтады бу. Дунияны хар мюйюшюнде, дейди, 500 عالم, 1500, 1500 мир барды, خلقهم لعباده. Аллах Таала, дейди, быланы кесини къуллары ючюн джаратхан деп, алай айтады. Энди былайда биз къалай ангылайбыз, сёз ючюн? Биз къарайбыз да, бирери бир тюрлю айталла. Бирери бирер тюрлю айталла. Была бири тюз болуп, къалгъанлары терс болгъан керекди. Огъесе барысы дамы тюздюле, огъесе барысы дамы терсдиле? Къалай ангыларгъа керекди былай, сёз ючюн? Бирери бир тюрлю айталла. Бири айтады 18 000 дейди. Бири айтады 40 000 дейди. Бири айтады 80 000 дейди. Бири айтады, джин бла адам, немеден къалгъаны, дунияны тёрт мюйюшюнде 1500 мир барды, тюрлю-тюрлю, барысы да адам ючюн джаратылгъан десе. Мен сизге бир зат айтайым. Хаман тюз бла терсни айырыргъа чабаргъа керек тюлдю, джашла. Мындан алда дерсде да айтхан эдик, тилни особенностьларындан хапарынг болмаса, сёлеширге джарамайды. Аны ол динни юсюнден, ол тилни юсюнден судить этерге джарамайды. Неда ол тил бла сёлешген адамланы терс бла тюзюн айырыргъа джарамайды. Сёз ючюн, араб тилде 1000 адам дегени. 1000 адам келе тура эди, дейди. И ол къарачай тилде да, башха тилде да бар эди. Адамла келе туралла. Кёб адам. Сора бир-бирине сорады, талай адам келе турады. Ненча деб сорады бири. Ол айтады, бир 100 адам, дейди. Ол аны магъанасы джокъду, что ол 100 ровно 99, 100 дегени. Ол 100 деген цифра затны кёблюгюн кёргюзгенин айтханла. Ол 100 деген цифрасы затны кёблюгюн. Праздникге адамла джыйылгъан эди. Бир ненча адам бар эди? 1000 адам бар эди. Хотя алайда 500 да болмаз. Алайда 1000 адам эди дегени, значит, ол затны кёблюгюн кёргюзгени. Былада да 40 000 деб айтханы. 18 000 деб айтханы, 80 000 деб айтханы ровно бир затны айтмайды. Ол затны кёблюгюн айтады. Араб тилни бу бир кесича бир байлыгъыды, къалгъан тилледе да барды бу зат. Ол себебден бу разговорда, бу сёзде былайда тюзю бла терсин айырыргъа керек тюлдю. Нек десенг, хар ким кесине джетген затын айтханды, Аллах айтса. Кертисинде да динде бу сахабалада болсун, сора алладан сора келгенледе фикъхде, усулуль фикъхде, аллай правила бар, эсигизде тутугъуз аны. Аллай правила барды. Аль-къаулю салаф ютва ва ля юкъал дейле. Алгъа келгенлени сёзлери, ол алгъа келгенлени сёзлери, биринчиле да, Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан сора сахабала, табиинле, андан сора келгенлени сёзлери, дейди, ютва, итип урулады, дейди, анга. Аланы сёзлери айтылмайды. Айтыргъа, аланы сёзлери бла тинтилмейди. Аланы сёзлерин чучхумайса, ала терсми айтхан эдиле, тюзмю айтхан эдиле. Ала кеслерини заманына кёре айтхан этгенле, айтхан затларын, аланы айтхан затларын, магъанасы не болгъанын ала игирек билелле. Биз бусагъатда къараб билгенибизден эсе, ангылаялдыкъмы былайны магъанасын? Сёз ючюн, биреулен бусагъатда олтуруб, Абу Ханифаны терсмиди, тюзмюдю, аны оноуун этеди. Неда Шафиини тюзмюдю, терсмиди, аны оноуун этеди. Хо, оноуун этерсе, сени хотя бы билимден бир кесек насыбынг болса, айтыргъа, бир кесек юлюшюнг болса. Ол затынг да болмай тургъанлайына, эртде келген алимлени не этиб айланнганларын, къалай этиб айланнганларыны юсюнден сёлеширге сени джокъду эркинлигинг, нек десенг, аланы юреннген методлары, аланы алгъан билимлери къаллай бир болгъандан да хапарынг да джокъду. Ол себебден муну юсюнден сёлешген терсге саналады. Барысыны ызына къайтсакъ, Къуртуби айтады, радияллаху анху, Къуртуби айтады, тюзю, дейди, тюзю, алямин дегенни магъанасы, дейди, дунияда Аллах нени джаратхан эсе да, барысына да патчахды деген магъанасы ол, дейди. Айтыргъа, таш да болсун, агъач да болсун, суу да болсун, къанатлы да болсун, джаныуар да болсун, тууар да болсун, не да болсун, адам да, джин да, мёлек да болсун, барысы да бу затны ичине киреди. Раббуль алямин. Аллаху Таала, алхамдулиллахи, Аллахха болсун махтаула, Раббиль алямин. Аллаху Таала болсун махтаула, аламланы бийине, патчахына, Аллахына. Сиз эсгердигизми Рабби деген сёзню магъанасы? Рабби бийге да келеди, патчахха да келеди, иесине да келеди, тамадасына да келеди, воспитателине да келеди. Ол Рабби деген сёз. Воспитатель магъанасы да барды, эм да игилик этген магъанасы. Биреулен бир затны игилик этген болса, Къуранда айтады да, сен не ашхылыгъынг барды меннге, таруббуха алейя, ва ма мин ниъматин таруббуха алейя, дейди да. Сен меннге не зат ашхылыкъ этгенсе, меннге Раббилик этерча, дейди. Аллай, арабда аллай сёз барды. Ол себебден бу Раббу деген сёзню Аллах Таала ол там орнуна салгъанына къара, сен Раббуль алямин, бир сёз бла талай магъананы алгъан этеди. Иеси, бийи, патчахы, игилик этгени. Аллах Таала, «Ва ма кана мин хайрин фа мин Аллах». Не зат ашхылыкъ бар эсе, ол Аллахдан, дейди. «Ва ма кана мин шаррин фа мин нафсик». Аманлыкъ болгъан эсе, ол сени кесингден, дейди. Айтыргъа, Аллахдан ашхылыкъ келеди хар къуруда. Андан сора воспитатели. Аллах Таала воспитывать этеди. Файгъамбарларын этгенди, файгъамбарларын бизни этгенди. Аллахны саламы аланы барысына болсун. Раббуль алямин, Ар-Рахмани, Ар-Рахим. Энди, Аллах Таала Фатиханы, биринчи сураны Къуранда башланнганында, сёз ючюн, кесин танытханда, Аллах кесин къалай танытады? Алхамдулиллах, Аллахха болсун махтаула, аламланы бийине, патчахына, Аллахына, Ар-Рахманир-Рахим. Джазыкъсыныучу, дунияда барысына да рахмат бериучю. Бисмиллахир-Рахманир-Рахимде сёлешген эдик да. Дунияда барысына да рахмат бериучю. Муслиманына да, кяфырына да, джаныуарына да, къалгъан барысына да, барысына да рахмат бериучю. Эм да джаннетде, ахыратда, къыямат кюн муслиманлагъа энчи рахмат бериучю. Рахим дегени энчи рахмат бериучю деб анга айтады. Эм бу Рахманур-Рахим дегенни тафсирин муну аллында тафсир этген эдик, анга къайтханыбыздан, алай уллу неме болуб болмаз. Аны бла былайда тохтайыкъ. Келир дерсде Малики яумиддин. Неди аны магъанасы? Аллах айтса, келир дерсде аны юсюнден сёлеширбиз. Ва саллаллаху таала ала саййидина Мухаммад ва ала алихи ва асхабихи аджмаин.